ndiye ukafika ponena bismillahi arrahman arrahim umawerenga suratul Fatiha. Wiwerenga suratul Fatiha yonse ija mpaka na kufikira pa waladdallin, ndipo umanena ngati ukuswaliweka unena amin. Ngati uli kumbuyo kwa imamu ndekuti pamene imamu wayamba kunena amin iwenso umanena nawo amin. Sumanena amini imamu akangomaliza waladdallin. Chifukwa hadithi ya Abi Huraira yomwe mtumiki akunena kuti idha amana al-imam fa aminu, pamene imamu wanena amin so nzati akamayamba kunena amin inuyonso muyambe naye limodzi. Zimenezo ndi zimene zili arrajih kapena kuti zolondola. Ndiye ukatha pamenepo munthu umawerenga sura yomwe yakupekera kuchokera mu Qur'an. Sura ina iliyonse kani maaya awiri kandi aya imodzi kani maaya atatu, zimenezo palibe vuto linalilonse. Ndiye pali point ina imene tifuna kuti tiidziwe yonena kuti pamene tayima chonchi maso athu asayang'ane mmwamba. Mtumiki analetsa kuti munthu akamaso ali maso adziyang'ana kumwamba, koma tidziyang'ana pamene tikukayika chipumi chathu mu nthawi yomwe tikufuna kupanga sajida, kapena kungoyang'ana chawo kuvuto palibe, koma tisayang'ane mmwamba kapena kuyang'ana mbali kumapanga chonchi, ndikuti pamenepo swala yathu sili yolondola. Zimenecho chimene timafuna kuti tikumbutsane.